health standards, or you may avail of the teleconsultation. Take note, most dengue deaths had been associated due to late consultation. Lastly, let us support our local government units in the conduct of spraying in hotspot areas to eliminate the infected Aedes mosquito population. Cordillera, let us unite against dengue amidst the COVID-19 pandemic. This advisory is brought to you by the Department of Health, Cordillera Administrative Region. Agsubsubli kakabsat ng Kristo dito'y programa tayo Adal Pammati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio, Katmanan, siya kapo ni Father Jeffrey Habado, the Formation Commission, iti Diocese of Baguio, the in charge iti Formation Commission, iti simbahan tayo. Kat tatay, intay nerugi, binasa po iti Banghelyo para in tunubigat, nakapinpintas ngam, minsan kat narigat nga maawatan, so nga intay in-explain niya. So nga intay ituloy, tatay kat inbagap, tirason no apay nga pinmanaw dagiti adu asumursurot kini Apo Isus basit tinabati ket gaputa di da matanggap, di da maawat, di da maawatan nga apay nga bagbaga ni Apo Isus nga masapol nga kanon ti bagina ken inuman ti lasag na ay inuman ti dara na tapno kanu maisalakan limbis nga ti kayat dapat itkanda iso na kamati ikanda kan kumanin iso ti tinapay ta. In other words, worldly iti panangkita na kini Apo Isus. Isla iso iti pa nakakitaan na ti milagro, nakakitaan na iti panakaagas, nakakitaan na iti makan, nakakitaan na iti sunga. There is a material benefit kini Apo Isus. Sunga nakita ni Apo Isus na ito, incorrectar na, idekit di nga nakaungat na, idekit di nga pinmanaw na. Sunga na ito man, ti number one nga lesson nga maadal tayo iti ito yung ebanghelyo. Nga kunak nga datoyo mat nga ta, baka matnuman ni Apo Isus, kat ikorrektar na, ipariman nga kanya tayo nga ti Pammati kat kas ti panggap na kat masapol nga daytoy iti rason panakaisalakan to kat baka datayo makaungat tayo mat wano madismaya tayo mat. In fact, there are many people who are like that. The reason why they pray is for money. The reason why they pray is health alone. The reason why they pray is promotion. The reason why they pray is so ano arigan kat nainlubungan na ta iti Pammati na agpatinggada iti lubong. So ano dumteng to DJ panawen nga masubok da ijay nga sumuko at hindi mapagura da pa kini Apo Diyos because their mindset is not really the mindset of the Bible nga adati sa bali Apo nga mindset da sa palo nga panggap da Apo iti sa bali nga agenda da na so nga dati iti maaral tayo iti ebanghelyo to itata so nga intay subyanan anya daytoy nga intay maadal iti ebanghelyo nga apay nga adati pinmanaw adu actually nga basbasit iti nagbati anya ti napanunot anya tinaawatan dagiti nagbatikan anya matian nga naawatan dagiti pinmanaw nya ket may kadwa man ngentay maadal ket receive Jesus not as a giver of worldly life but eternal life dijay iti nakita da iti diferensyana no apay nga dagiti nagbati ket nagbati da no apay dagiti pinmanaw ket pinmanaw da tirason ket maipanggap the contrast between Jesus as a giver of the bread of life that gives it eternal life, the bread that gives eternal life. Ken, day pa nang kita dito dito Jesus makaitad iti physical nga tinapay. That's the difference. Dagiti nagbati, nakita da kini Jesus nga ay dito nga tao, dito nga Jesus, dito nga Lord, dito nga Kristo kat makaitad iti biyag nga makaitad iti agnanayon na biyag. Ya, ngam dagiti pinmanaw kat ti panangkit kita da kini Jesus kat dito iti tao makaitad iti tinapay busog ka na kami dito'y lubong. So nga idin sardang ni Apo Isus. In fact, si Hermano na kinorektar na iso na nakaungat na. So di jaman Apo iti contrast niya. How do we look at Jesus? Is He a giver of bread that gives eternal life? Wano? Ni Jesus, parang kita tayo kinuha na dito nga tao kat solusyon iti problema dito'y lubong. No kasi kasla nagpatingga tayo tinilubungan. I think mapasagidan tayo kumaita dito yung ebanghelyo. Iso nga, obviously, na pinta sa po dito yung reminder iti ebanghelyo kada tayo muna nga remind na kat masapol maawatan tayo. No, ano din baga ni Apo Isus iti John chapter 6 at tidduga po dito yung bread discourses nga kunana
I am the bread that came down from heaven. If you do not eat this bread, you do not have life in you. Nya? And the bread that I will give, that ito'y tinapay ng ibagbag, that ito'y lasag ko. Masapol maawatan tayo dito in a Catholic interpretation. Because there are many interpretations of this, but we Catholics have our own. So nga, masapol mo nga intay kitaan dito. So, no nagdagag kayo at the homily ni Father Joe Butatay, kat actually he talked about this, nga this is connected to the Last Supper and the Passion of Christ, ito nga bread discourses. Nga dijay tikayat gayam nga sawon ni Apo Jesus, aday sumurkin ko na, day agtalakin ko, day mamatikin ko na, masapul nga amuna no kasano nga ituloy to ni Jesus iti panangisalakan na babaan iti Eucharistia a sakramento. So nga dijay iti teaching iti Catholic Church that this teaching of Jesus nga isunat ti tinapay makaited iti biyag ket isunat iti kun kunato nga sakramento biyag. That when you go to Mass, no nang receive ka iti communion, tinireceive mo kat ni Jesus, especially nakipartisipar ka iti di panagtutuok na ken panagungar na iti cross, ina diay. So nga da kami nga papadi di ibagbag di nga na-instructan kami during our seminary formation nga never kumanga agmisa kami nga awan iti krusipiho because of the connection between the Eucharist and the Passion of Christ. The crucifix reminds us, ipalagip na kadatayo, an Jesus, nagtutuok tapno itod na tibagikan dara na, the new covenant nga kunana iti Last Supper, the old covenant kat bagikan dara ti animal ngam iti new covenant, New Testament, baru kita ti panangisalakan kat haan nga bagikan dara ti animal, no kat bagikan dara ni Apo Jesus, that iti bread that came down from heaven, akanan tayo, tapno maisalakan tayo. Dijay sacramentalizing wano di inaramid ni Apo Jesus ti remedyo aday panagtutuok na nga once and for all ket no sino din makipartisipar iti Eucharistia ti pakairanudan na Apo ket di panangited nga ron ni Apo Jesus iti bagiken dara na iti cross. Apo medyo narigat ito nga mawatan nga ulito kanya daytoy ti gapuna pinmanaw dagiti tawo kunara adula amin dayta adula amin dayta nga i-explain mo Father Jeff nga importante dito ita isungarod dito iti kritikang isu dito iti rason na apay nga adot pinmanaw basit lang tinagbati so nga datayumat nga ta maawatan tayo kadi ditoy matanggap tayo kadi ditoy wenno pumanaw tayo mat gaputan tayo maawatan sabay ko mata maibilang tayo kadagiti basit nagbati gaputan na awatan da dayon baga ni Simon Pedro mamati kami ken amumi asika titinapay ti biag na not exactly those words ngam exactly nga kunana kat Apo disumbat ni Simon Pedro adda pa aya sa bari papanan mi adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nayon ket ita mamati kami ken amumi asika ti Santo Dios na mati dagiti sangapulo ket dua iti sursuro ni Apo Jesus ket naawatan da so nga sabi ko datayo mat maawatan tayo it is connected with our teaching regarding the Eucharist. So diyaman na po iti some points for reflection. Ulitok, medyo narigat dito ya po nga sabi ko mata maawatan tayo nga person. Ni Apo Jesus at idug ti parusuro na maipanggap iti awagan tayo nga bread discourses. Ado nagitin surusuro na iti John chapter 6 na iso na kanu ti tinapay nagapo sa dilangit kanon tayo kanu iso na nuhan tayo nga kanon awan ti biag ng nanayon kana tayo yan tagayam ti puntos ni Apo Jesus intunto adanto ti ited na nga sakramento idi Last Supper nangala iti tinapay benedisyonan na pinispisi na sa nako nga daytoy nga di ibagbagak at tinapay ang nagapo sa dilangit daytoy iti bagik awatan nyo ket may salakan kayo kunana. So that is connected to the crucifixion and death. Inarami na daytoy iti maudi pa ng rabi just hours after that sumagmamno lang nga oras after that ket inted na nga agpaso literal iti bagi na iti cross para iti panakaisalakan tayo. Isu nga daytoy aramidon tayo apan nakimisa we are sacramentalizing, we are commemorating, we are remembering, nga remembering ket nga pabaliktad usually no remember nga kunada ket day panunot mo agsubli in the past nga remembering because of the rituals that we do day adda ejay past day panakatay ni Apo Jesus nga panangited na iti bagi ken dara na iti cross umay iti present nya so nga dijay tinapay nga awatan tayo pudpuno nga isudita day
bagi ni Apo Isus nga na ilang sa iti cross. Of course, ulitak ti requirement ket dito inbaga ni Simon Pedro. So nga nuhaan mo nga maawatan dito, nuawan ken ka the gift of faith and understanding and wisdom and knowledge nga sika ket paslaka dagiti adu idi ket kuna adula pumanaw ka matana. Ngem sabi ko mata ulitak may satay ko kadagiti tao kas laki ni Simon Pedro mamati kami ken ammumi kuna tayo mamati kami ken ammumi tikayat na sa wanda ita nga tinapay ti Diab isu nga apan kami ag komunyon mamati kami ken ammumi kakabsat ni Kristo. If you are still confused and are doubtful about our Eucharistic teaching as a Catholic Church, masapol nga mapapaunog dito pray for it and God will give you the gift of understanding the tablo. Kas kini San Pedro sa dinupayati sa bali papanan mi ammumi ken mamati kami. Ammumi ken mamati kami. Sabi ko takas tamat iti ibagatay. Okay, tatagad mapantayuman iti kadalang pasid nga ibasa nga text daytoy dagitoy kakabsatay ulitak nga ibasa daytoy in bagada datay nga dati agsalsaludsod may panggapiti 33 days preparation for the consecration to Saint Joseph. The saludsod na tatay kat mabalin ba nga oresino ubing lalaki babae kat consecrate kat mabalin ina ulitak dahil topic of tatay nga in the family context na pinpintas no ti aramidin tayo nga consecration to Saint Joseph kat as a family nang narunan no di jay tatang iti mangilid ina kas parigan idinapan kami apo ijay ang pusungan ken ijay mangkayan kat upat kami nga napan niya nga tinangilid ijay rosary day kararagmi kat haan nga ni Mrs. no di kat ni Mister tada jay ngaron nga understanding day kas lang nga barbaro kan nga tayo dito agpaso dito nga no apay nga hantay nga amo nga idi nga ti mangilid talaga dapat iti kararag kat de tatang no jay balay kat ni tatang iti number one responsibility ti tatang dito iso nga father iso na da kami nga papadi kat maawagan nga father because ti father ti mangilid ti father ti pinakapadi ijay matbalay iso nga father de tatang ta kasla kada kami iso da ti mangilid iti kararag iso da ti pinakapadi ijay pamilya so nga no tin ni father ati mangilid iti kararag mangilid iti worship mat ijay pamilya kasla ko iti simbahan da kami nga father iti mangilid exactly because of that idea that the father is the one who is responsible to lead his children to God, lead his wife to God. Ti tatang ti mangilid iti asawa na kan kadagiti anak na kini Apo Dios. Isu nga ti tatang iti number 1 nga ag-consecrate ngam nakakayat nga sawan isu nga daytoy adatay saludsod siguro na confused na during the seminar nga puro lalaki ti ipagbanga medya ti importante nga kasi ngam naman nga kayat nga sawan nga nga mabalin nga ag-consecrate unuan nga mabalin nga tularan dagiti babae dagiti virtudes ni San Jose mabalin matlata adapay mat tinagsaludsod na kunana kat actually related dagito di malagip ko nga saludsod mo tang iding siguro nalipatan tira dumay na so nga napintas dayto apalagip nagapo ken ni question nagapo ken ni kapsat tayo texter 7684 kunana kat na imbagarabi father na magakma no mabalin ag komunyon ti may sa tao nga salang inbay di simbahan no dandani malpasan ti homily taada nagdamag kat kunak nga saan pakibagaman father ti usto salamat so again ora no naibagato dito idi kan for the sake dagiti hantay nga nakadengeg kat ulitek ti misa kat one leads to the other kana sa one day in mon una aparte i-prepare na ka ide sumarsuruno aparte isu nga ide umon una una aparte iti misa kat unaan tayo DJ panagkidaw iti kaasikan pamakawan niya po Diyos tapno mapakawan tayo tapno maikari tayo nga agdengeg iti ebanghelyo ken nang naruna maikari tayo nga umawat iti bagi ni Kristo so nga actually no maawatan tayo iti CCC iti linteg ti simbahan katoliko no naladaw kakarkaro na ito na sobrang aladawon na ito homily da ito yan malmalpasan ti homily santo dumanon ijay simbahan na naladaw una yan ito so nga no mabalbalin kun iti simbahan kun iti doktrina tayo han tayo ko mga awatan
ni Apo Jesus. Tahan tayo ngayon sagana pa iti bagbagi tayo during this time. Ya? So nga no naladaw, ket han ko mga agkomunyon. Yan. Wano agatender ano ito'y bagyo, ado mati dado mga pakinisam no sobrang nga naladaw ka ijay nga misa mapan ka na ti next wano orayon the next nga misa no ijay siguro piman na barbaryo ijay probinsya nga may salang ti misa ket anya nga ingorod so nga ti Katoliko responsibility na iti priority na dapat iti apan makimisang awan kuma iti rason nga sigakat maladaw na awan kuma no talaga nga sigakat mamati ka kandi bagak tatay nga naawatam iti Eucharistia bread of life dito in-explain to ito tayo but importante di dyan ka so mapan ka masapsapa e dyan simbaan ngamuan mo gamin nga priority kas na nga compliance sake lang kas lang mapilpilitan ka then han ka naragsak nga masapa e dyan simbaan so again it implies nga no ti Katoliko ket napingat when no sincere iti pamati na deta Katoliko ket masapa mapan iti simbaan kasi kumagamin tapno awan iti maladlara. So ulitak, dati saludsod, no naladaw, karkano no kasi sobra kaladaw nga homily santo nakasangpot ti simbaan, ti panusuro ti simbaan, han ko panusuro dito, isurok lang, kapot ta isutin namwak, kad isumutipod po no, han ko mga mabalin nga agkomon. Okay? Dito kunana, dito may samad nga texter tayo. Hello Father, salamat. Gayam, iti oras nga inpaay mo, kanyak ka. Napisita pa iti ayan mo sa lungsod kuman no kasano gayam day novena mabalin naktawan may isang aldaw tapos may ituloy iti sumarunong aldaw matlang nga ta kuna iti texter tayo 7050 kata amo tayo tinovena tinovena ti sa lungsod concern na rito may isang kapsat kat mabalin ba nga no nalipata kuno linaktawak sa kung ituloy iti sabali tinovena kat 9 days apo nga straight dito so nga han nga mabalin nga laklaktawan. Madungay tiyan nga makaawat ito yung novena. Dito nga dinaramid iti first apostle, first Christians, the Acts of the Apostles. Novena means 9 days. To inaramid iti apostles, in promise ni Apo Jesus nga hadikay pumanpanaw ito Jerusalem inganahan nga bumabado the Espiritu katnunawat the Espiritu that's the time nga pumanaw kayo, ma-empower kayo. Na, wait, kunana. So, ururay dagiti disciples kan straight for 9 days nagkarkararagda and on the 9th day in the Holy Spirit iti novena 9 days di ka na sa ti novena kat 9 iso nga no nilaktawam edi nagbalin nga 10 days gabot nilaktawam dito sa amin tuloy I think it does not fulfill the requirement or the meaning of novena tati novena 9 days nga ag sa saruno dito kaya matararami din tinado mga i-shortcut dahanan nga novena di dyan novena means really 9 days ta ijay nga Biblia ijay Acts of the Apostles dagiti Kristiano ngayon mo na nagkarkararagda for 9 days novena means 9 days of praying so 9 days of praying hanga 3 days nga nalaktawan basta 9 days of praying iti novena Ado po ti rason no aping agkararagto ang novena tayo para iti kaslada Heidelin Diaz nakabang iti weightlifting na kat kunana may nga in share na kat gaputa dagiti gagayem na back here in the Philippines kat nagnovena da meaning for 9 days before the event nagkarkararagda na dagiti nga kakadwana di kahit na sa wanti novena depende is intention mo 9 days nga ikararagam ti minatay novena di jay 9 days nga i-prepare mo day piyesta novena di jay 9 days nga gaputa dati kayat mo nga awatan nga grasya kani Apo Dios agkararag ka for 9 days so novena di jay 9 days simply means 9 days of praying nga naibasar nga rod ijay ulitat naibasar ijay ay narami dagitin mo na Kristiano ang nagkararagda for 9 straight days okay so ituloy yung discussion tayo may panggap Apo iti first and the most important of the 10 commandments okay insuro tayo di ipaaramid iti 10 commandments. The 10 commandments, number 1, kat kunana siyak lang ti Dios, siyak lang ti pagdaydayawam kunana ijay. I am the Lord your God, you shall have no other gods besides me kunana. So ti kahit na sa 1, no iso na lang ti Dios. Day aramidin tayo kat patyan tayo iso na. Mangnamnama tayo ken kuana, ayaten tayo iso na, pagserbihan tayo iso na, daydayawan tayo iso na laeng. Ya? Ngem
adumat dagiti iparit daytoy nga first commandment. So nga sinagaysa tayo apo nga in-explain dagiti iparit dagiti han nga aramid han nga ipaparamid daytoy first commandment. Kat last time in baga tayo nga umuno na nga iparit na according to the CCC from paragraph 2111 onwards kat dagitoy man dagiti iparit na i-review tayo in baga edi nga superstition dagitoy pampamahiin na dagitoy pamati nga han nga naibasa ti Biblia, pamati nga han nga naibasa ti panursuro ti simbaan, superstition dagiti pamati nga outside of the Catholic Church, outside of Christianity, outside of the Bible, and yet we believe them. Dagitoy apo iti superstition. May kontradikta apo iti first commandment. So nga bawal kumati superstition. Ado dagiti Katoliko nga madulat tamat superstition na apay gaputa pas lang nga insulto kini Apo Dios kuno nga mamati ka kini Apo Dios iso na timay-may sa lang nabilag na marswa manakabalin amin nga adamot gayan ti sabsabali pa nga patpatyan nga hanmot nga nagapukan kuana nga panursuro hanamot nga inbaga nga patsim nato hanamot nga inbaga nga aramidem nato nga aramidem mat. So for God it is something insulting kuno nga mabati ka kanya nga mas kinabuti mo pa dyan, mas inaramin mo pa dyan, mas in ritual mo pa dito. So that's superstition. Idolatry, may nga iparit na apo iti first commandment. Idolatry kat they aside from God kat adumat gayam iti i-worship mo ng patpatsyon nga daduma ina. So nga it is really obviously contrary iti first commandment data. Tati first commandment nga rod umuno na abilin niya po Diyos kat iso na lang kumati dayawam, iso na lang kumati Diyos mo ngam no dapat iti sabsabali nga Diyos mo kat data ti idolatry na. So nga bawal nga talaga DJ pagkukumbaynan iti sabali nga religion because awan uslay nga kunom nga mamati ka kini Apo Dios iso na lang ti Dios mo ngam adamat sabali nga Dios mo gayam. So nga in basak edi dati paragraph 2113 nga kunana idolatry not only refers to false pagan worship nga ti idolatry kat halang kano DJ obvious nga ada iti pagano nga ritual mo nga ada ti sabsabali nga Dios nga apan kadaydayawan kasjay ngam ada pay gayam iti kaslay nga mas ordinaryo nga kaipaparana taday panag worship panag daydayaw iti sabali nga di Diosan obvious DJ nga dakas nga ngam ada nga dagiti daduma nga aramiden tayo nga han nga obvious nga dakas gayam kat kunani St. John Paul II ito CCC it remains a constant temptation to faith. Idolatry consists in divinizing what is not God. No inaramid mo kas la Dios tihan na Dios in-explain ko dito last time kat that is already idolatry kas la kumakwarta niya no pagsirsirgam ti kwarta pero iti parang gasgastos panang spend mo iti time mo iti tiyempo kwarta then that's idolatry kasi insukat mo day kwarta iti tiyempo imbes nga para kani Apo Dios. You are serving money but you are not serving God. Example di jay iti idolatry. May sa pang parit apo iti first commandment aside from superstition pamahiin wenno day idolatry panang daydayaw iti hanmot nga Dios wenno panang isukat iti nen materialan abanag kani Apo Dios. Aside from that kat ada dati kumanata yung divination and magic na kaya mo tayo nga magic kat dili ang magic kanya han nga dijay day magic kat di ada ti ritual na nga ada ti milagro na ada ti etc. na dagijay divination dagijay ada ti ritual na tapos ada ti mapasama kada effect na ada mat man ti power na dagito ni tao. So there ti kahit na sawan ti divination kat ti divination and magic kat may kontragayam iti first commandment na. So nga dapat maawatan tayo kakabsat tayo ito ado ti kakailyan kakabsat Pilipino nga mga aramid iti kakastoy nagiti agrit-ritual nga ada ti power mo ti man nga makita dagamen so nga mamatpati da na. For example na all forms of divination are to be rejected. Then baga tayo tatam nga de satanism ado ti kakastoy mga aramid kayat dalang iti agkamilagro iti biagda ket agkararagda kini Satanas obviously dakas daytoy pinakadakas daytoy kakabsat ken Kristo nya adatin amamo makastoy na nga kayat na nga agsigok ni bakat na ta inarami namin doktor check up amen naggasto-gastos dapat awan so nga tinarami na nagkararag kini Satanas kasi so this is divination, this is not
not in line with the first commandment. The conjuring of the dead, the tengar the ritual nga maipanggap kada kiti minatay nga halos agbalinmat nga daytoy minatay tayon iti Dios tayon ancestor worship nga kun kunana daytoy apo iti religion dagiti Buddhism ken Taoism na they worship and they pray to their beloved dead nga so dagitoy dead da iti mangited iti sortera so daytoy beloved dead da iti mangited iti whatever na so this is idolatry. One of this is a sin against the first commandment. Consulting horoscopes, astrology, palm reading, interpretation of omens and nuts, in basak na ito last time. So, review na ito lang. Na? Can, mapantayo nga ron, iti sa bali pa nga iparit iti first commandment nga matsyempong agpatarastas tayo, so nga agsublit tayo. Pagpasan, dagito yung sumagmamano apalagit. COVID-19, reminders from DOH. Tamang paggamit ng mask. Makakatulong ang pagsuot ng surgical mask para maiwasan ang pagkalat ng mga viruses na nagdudulot ng nakakahawang sakit tulad ng COVID-19. At para ito ay maging epektibo, narito ang tamang paraan ng paggamit nito. Una, hawakan ng mask sa strap at siguraduhin natatakpan nito ang bibig at ilong. Tandaan na ang white side ng mask ang nasa loob at ang blue o ang may kulay na side ang nasa labas. Sunod ay imolde ang nose piece ayon sa hugis ng iyong ilong. Sa paghubad ng face mask, sa strap ito hawakan at saka itapon sa tamang basurahan. Huwag kalimutan na maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula Pagsubsubli dito yung programa tayo, Adal Pammati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio. Pakaadalan tayo, Kristyano, Katoliko. Ken uray sino iti panunsuro apo iti Biblia, panunsuro iti doktrina tayo, tapno ibiyag tayo kumanang ito'y. Ket napintas apo dito intay inrugi at topiko iti kay papanan apo iti umuna abilin ni Apo Dios, umuna abilin ket sa wan kapipintasan kangatuan ken kaimportante yan. Isong ati Kristyano, ti Katoliko maawatan ako man ito'y tapno ibiyag na. Tanuhan mo maawatan na ibilin kasano nga tungpalem, di ba? Wano baka mat sa baritin kastam nga pa ng tungpal kas preganti ubing in baon ni nanang na gumatang ti sukakat ti panangawat nakat soy edi so iti apan nga ginatang ta iso ti kasna nang nagamin kasay na so nga noan tayo maawatan na ibilin ni Apo Dios kasano nga ibiyag tayo so nga kas Kristyano kas Katoliko dapat maawatan tayo kat adumat ti paraan tapno maawatan tayo and one of the ways nga iso ti aramilit ta kat isin ta panang basa iti insuro iti simbaan na datoy Catechism of the Catholic Church nga surat ni Saint John Paul II ni Santo Papa tayo idi nya so nga napipintas mo dagatoy in bagbaga na English nga ibasak ti English nga i-kwa tayo mat na explain tayo so nga maadal tayo madlaan nya deti dilema nga nakita kadagiti naknapanak nga komunidades kasi pagkan ejay mangkayan kan ejay bakong ngagpaso tirigat na dagiti kakabsat timan nga hanmat amin kat nakaadal wano hanmat amin kat makaawat iti English na so number one nga request dapat ti Ilocano na deta kasi ti dilema dang agpaso so nga ibasa to iti English dito basbasan tayo nga explain tayo iti Ilocano so ti purpose na ti programa tayo so nga kabsat ng Kristo again nanos tayo rin sa kapasit basta importante apo ket
makaaral tayo. Kat sumarano nga iparit apo dito nga umuna bilin ni apo Dios dat kadati kunana to iti English nga irreligion na basaan to sa gabaset explain tayo no maawatan tayo ana ba dito irreligion nga kunana iti paragraph 2118 kat God's first commandment condemns the main sins of irreligion like number 1 tempting God in words or in deeds, sacrilege ken simony. Di apo gayam tikat na sa one iti irreligion dagiti talo tempting God, sacrilege ken simony. Ya. So explain tayo dagiti nga talo. Umuno na tempting God. Anati kayat na sa one iti tempting God nya. Apa temptaran ni apo Dios. Ito, basahan tayo lang, tapos i-explain tayo. Tempting God consists in putting His goodness and almighty power to the test by word or deed. Di gayam ti kahit na sa one, ti tempting God, panang temptar kiniapo Diyos nga, kunada nga testingan man. Kasi, kunada kan testingan ko, i-test mo si apo Diyos. Nga, sige man, no, adat nga talaga ti Diyos, kata, aramitan na dati, itin na kumana din, no talaga nga dati Diyos, so that's a sin gayam against the first commandment, ngay ko nga, no dati Diyos, sige, aramitan na ito, no talaga, no totoo ka ito, ipaila mariki na totoo mo, kasi nga ugali na, that is the meaning gayam, iti tempting God, nga madi gayam di jay, tano talaga nga namati ka kaniapo Diyos, paano nga ibagbagati ka jay, na, for example, ito na, Jesus opposed Satan with the word of God. You shall not put the Lord your God to the test. Ito'y mabasa tayo niya. Napan ni Satanas kini Jesus kat kunana kini Jesus, throw yourself down from the temple, and by this gesture God will help. Kasi nga ni Satanas tinemptar ni Jesus ni Apo Dios nga kunana itapwak mo ta bagim kat ni Apo Dios no talaga mat lang nga dati Dios mo data nga Dios mo kat si Paul na ka no tulungan na ka mas lakas siya na dai gam tikat na sa wanti tempting God and tin subat ni Jesus kani Satanas, you shall not put the Lord your God to the test. Ano nga testingan, ano nga tentaran ni God. So ano bisan kabsat ni Kristo kat ada ti tao nga mangararami ti kastoy tatanga amuto yon nga bawal gayam ti kasya. Dengi agkararag ka nga, nututuwa kamot ng ay Diyos, no agpaso kamot ng ay Diyos, dito iti aramida. Kasay, haan gayam nga, napintas ti kasay. In the first place, dapat, sakbay ka nga, agkararag kiniapos, adaday, pamatim, ken talak mo. Iso nga, no agkararag tayo kat, kaya diretso tayo, hanin nga, testingan niya po Diyos. Sige man nga ron, no tagpaso ka nga Diyos ka. Sige man nga ron, no managayat kamot lang nga Diyos. Sige man nga ron, no managayat ka na almighty ka nga Diyos, ha. Agasan nakman nga ron, si kamat kat, Diyos naman nakabaling, aramidam, that's the meaning gayam of tempting God. The challenge contained in such tempting of God wounds the respect and trust we owe our Creator and Lord. Diya iti mistake, niya, imbes nga, respetuam, ken patyam, ken agtalag ka, ken Apo Diyos, kasla nga, gapude dwadwang, kasi tiin bagam, kasi tiin kararat mo. So nga, madi, it's a sin. It always harbors doubt about His love, His providence, and His power. Yan, ya. Di ko nga, sige man nga ron, napudpudno ka mat lang nga Diyos. Agasan nakman. Sige man nga ron, napudpudno ka managayat nga Diyos. Ipakita mat nga rito eh. Sige man, no, adamat lang ti almighty power mo, man nakabalin ka mat lang. Diay, iti against the first commandment. Kaya ti kasi nga ugali. Okay? Sabi ko mata, klaro dito, no, ada po ti, kahit ipay nga, i-explain to yung may panggapit dito, i-text yun lang, iti 0961-248-3856. May kadwa nga i-religion, kadeti ko na nato nga sacrilege, na sacrilege. Anamat nga iti sacrilege, anya deta, Father Jeff, deta sacrilege nga deta, anya ba deta, na basaan tayo, can explain to you, paragraph 2120. Sacrilege consists in profaning or treating unworthily the sacraments and other liturgical actions, as well as persons, things, or places consecrated to God. Ay, Apo, nagtagsan na ito. Ikan aro ti mga raramit tata, iti na ito. So, gusto kong pagdiinan to kasi maraming gumagawa dito ngayon, especially in
the Diocese of Baguio. Na tatay lang kat ada may kanya ka agsangsangit nga patulong ako na ay apo dagiti kakadwa ka po kun kunada matan nga ni obispo kanya dagiti papadi kat demonyoda kun kunada. This is exactly that is the meaning of this nya sacrilege. So nakayo ka sa nagdangdangag nga adaguray iti padi nga itisismis iti papadi nga bagbagayo nga dagitangan nagpabakuna nga padi demonyo dagita kat nakami mapadi kat adamatihan nga nagpabakuna depende because in our we have the right to do that. That is not that has nothing to do with our faith nya. So nga dakayo nga mangibagabanga dagiti nagpabakuna nga papadi kat demonyo, they are antichrist or whatever that this is exactly the meaning of this sacrilege. Kuna naman dito yan doktrina tayo dito so ano katoliko ka patyam na ito paano suruti simbahan tayo dito bas alam na ito sisisim kat basam tok no makitam iti matam na paragraph 2120 ulitak manan iti kaya na sa wanti sacrilege. Sacrilege consists in profaning or treating unworthily diya nga bastusan mo no haan nga worthy manner tigas tao nga mangtrato kadagitoy bambanag ana dagitoy bambanag number 1 sacraments anati sacraments the 7 sacraments nang runa apo iti misa yung nga ibagabaga tayo nga dapat ti katoliko no apan makimisa tapnohan nga makakomit iti sacrilege dapat nakakonfessor deta no adda iti mortal sin mo nga nakimisa kan nakumungan ka that's treating the sacraments or profaning the sacraments or treating what is holy in an unworthy manner. Diyay. So nga, you are committing sacrilege no napan ka nakimisa kan hanggamat nga may karikat nag-communion ka. That is the meaning of sacrilege. That's against the first commandment. Ina? Or liturgical actions. Bigan anati liturgical actions, de agparintumang ka. Kat again paparintumang ka or de kuma agkararag ka kat awan mat. Ina? As well as detoy persons, things, or places consecrated to God. Number 1, persons consecrated to God. So if you treat persons consecrated to God with an unworthy manner, de binastos mo isuda, when no itisismis mo isuda because of your own personal conviction sa danang nabasa mo libro kat kunam nga dagito nga papadi according to the book dito nga nabasa kat they are evil, they are whatever na kat day tamad nga binasam ko tan nga approved by the church so kasano day tayo na so if you treat consecrated persons unworthily no binastos mo isuda papari dagita or whatever then that is sacrilege na so ni bishop ni santo papa dagiti obispo dagiti papadi dagiti diakono these are the meaning of consecrated persons. Consecrated persons means da kami nga padi idi naordenan kami we were consecrated to God na sa balimat adi jay agpayso nga apan ka makidialog kini apo padi hanmot nga sacrilegious di jay ngam di jay ngay obviously nga gaputa naulaw ka siguro or what kat talaga nga kinabastusan di ikastam iti papadi you do not obey them, you do not follow them, you contradict them, you kontraam iti panusulot ti simbahan, obviously that's sacrilege. And it's a mortal sin because it's a sin against the first commandment. Sacrilege matlang kat oray no banag nga na ikonsagrar kami apo Dios kat han mo nga trinato wano ni respeto kas parigan kumain nga ana dagiti things consecrated to God simbaan dagiti sacramentals dagiti bambanag nga blesan tapno mausar iti panagdaydayo kini apo Dios dagiti consecrated one of blessed objects like images of Mama Mary, images of Jesus, the crucifix, the rosary. So these are sacrilege no han tayo nga respetuan kuno ubas-bastusan tayo kas pregan kumada ito nang paltog-paltog iti imahe ni Mama Mary kat dijay kat consecrated thing dijay oray no banag lang, but it is blessed, it is consecrated. So, sacrilegious dijay na dijay panang bastos iti simbahan dita ngamhan ka nga respectful, sacrilegious dijay. Or places na kas anati example naman nga ti places Father Jeff apay nga sacrilegious dita no place dita na amo iti place nga consecrated holy ground dita kas pregan kuma
daytoy pilgrimage sites nga dijay ket nausar nga pagkararagan. So nga dagiti tao nga nasanay nga pilgrimage, dati reminder ijay nga you are in holy ground, you are in observe silence, be respectful kakasay so nga it is sacrilegious no daytoy nga lugar ket pilgrimage site ket conformity apan mo inaramid ijay apan kayo nag-date ijay ket ada inaramid yung amadi kisa dati kakastoy nga cases nga apan da pagdidatan iti gaputan na pintas day pilgrimage site, the tower iti simbahan kaspurigan apan damatan nga update ijay. So sacrilegious ijay, treating a holy thing, a holy place with disrespect. Sacrilege is a grave sin, especially when committed against the Eucharist. Number 1. For in this sacrament, the true body of Christ is made substantially present for us. Okay? So, reminder ni St. John Paul II nga ti kang runaan a sacrilege nga iwasan tayo ket the sacrilege iti Eucharistia iti misa. So nga in bagak tatay nga sacrilegious no antay nga may kari nga umawat iti bagi ni Apo Hesus Kristo ket intayo lata inmawat. I-confess tayo pa the mortal sin tayo sa tayo umawat iti bagi ni Kristo tapno tayo makakomit iti sacrilege nga sobragayam nga nadagsen nga basol because it is a sin against the first commandment. Okay, ituloy tayo. Simony or simony, depende na. The simony mata kunana to is defined as the buying or selling of spiritual things. The panangilako ken pananggatang iti spiritual abambanag. Siguro kuna Father Jeff apay adagayam ti kasta apay mailako gayam tinasasantuan nga bambanag wen ibasak man dito ihemplo kanayo iti ebanghelyo. So nga naawagan dito nga simony because of the sin of Simon. Amo ito ba the Simon the act of the apostles. Di malagi ito di jay nga istorya di jay nga nakita ni Simon bagito nga apostles nga maka-perform da iti milagro ket kunada nga bayadan kayo man ta ikan itadimot kanyak data nga power tapno no sino ti ma-pray over kot maited the Holy Spirit kunana ijay ni Acts of the Apostles dito mabasa tayo ijay ngam kuna ni digiti apostles nga haan nga mabalin diya iti Simon, the sin of Simon. So Peter thus held to the words of Jesus, you received without pay, give without pay. So nga dito iti reminder kada kami nga papari kan kada iti agsiserve iti simbahan nganto itultuladan dito nga in naramid ni Simon iti Acts of the Apostles nga dapat kayat na may kaniti power kayat na nga suhulan wano bayadan ikan ti kwarta dagiti nga disipulo tapno i-pray over da kano isuna tapno may transfer kanya naman dagiti power da tapno no isuna mat kano kat makaaramid iti milagro niya. Your silver perish with you because you thought you could obtain God's gift with money kunani St. Peter, Acts chapter 8 verse 20. Nabasahan tayo dito Acts chapter 8 verse 20. Ito nga mabasa tayo dito istorya ni Simon nga kahit nga bayaran lagi ito'y nga tattao ko na when Simon saw that the Spirit was conferred by the laying on of the apostles' hands, he offered them money and said, give me this power too, so that anyone upon whom I lay my hands may receive the Holy Spirit. But Peter said to him, may your money perish with you, because you thought that you could buy the gift of God with money. You have no share or lot in this matter, for your heart is not upright before God. So, ti Simon, bawal di jay na ana ba ti ehemplo na ti Simon ni Father Jeff iti simbahan no sigakat gaputi kinabaknang mo kat bayadam ni Apo Pari kat kaso iti paaramin that is Simon na dengay kasi nga panagpanpanunod nga maalat tayo iti bambanag iti panangbayad do ti tao kasta nya kas lang nga ipantayo ijay simbahan iti kinakorap tayo nga tao bawal Apo ti gastoy na it is impossible to appropriate to oneself spiritual goods and behave toward them as their owner or master, for they have their source in God. One can receive them only from Him without payment. Okay?
So antay nga mabaling ako na nga bayarak ni pari, bayarak ni simbahan, bayarak ni Apo Dios, ag donator dito tiga sukat na kadkasto etc. Ya, tani Apo Dios mangted a libre. Awan iti sukat na dito ited na nga gift. Awan iti sukat ni Apo Dios nga ited na iti awan iti kasukat na da ited ni Apo Dios no talaga nga ited na ti panakaisalakan ken ka libre data. No ited na iti gift ken ka libre data. So nga kasimot kuma iti simbahan. That's simony. Ya, against the first commandment. Okay, sabi ko mata na adult tayo dito nga may sagayam nga basol may pang iti first commandment o muna bilin ni Apo Dios ket dito mauawagan nga religion nga talo apo iti klase na ti irreligion. Number 1 is tempting God, number 2 is sacrilege, number 3 is simony. Okay, iwasan tayo dito tapno may practice tayo maging faithful tayo ijay first commandment. Tempting God ulit dahil panang testing mo kini Apo Dios nga actually hanggang nga mamati kini Apo Dios ng panang sige man no talaga nga sigakat managayat man nakabuli ng Dios aramidem na ito it's a sin niya no sigakat talaga nga mamati kini Apo Dios or hamo testingin iso na mamati ka kan agtalik ka so nga kararag ka kan agtalag ka nga ited na day daw dawatan mamati ka nga ayaten na ka sacrilege ulitak day sacrilege ka day panang bastos han nga panang honor, han nga panang respeto kadagiti consecrated persons, consecrated things, consecrated places. Especially ni Santo Papa, consecrated eta, head to eta, so nga respetuan tayo mat kuma, katoliko ka, han mo respeto ni Santo Papa, ibagpagam nga isuna iti Antichrist, apay kasta, na, that's sacrilege. Basaam iti doktrina, tapno ano itultuloy nga aggalin ka katoliko nga ararami din mat may kontra iti pamatin adto ni basam iti CCC especially dito Baguio aruti ka kastur dito Baguio I do not name you but you know who you are so basaan niyo ti doktrina niya tapnoan yung itultuloy deta nga madingan niyo aramiten nga it causes division nga dito may nga kabsat ket agsangsangit nga may nga problema na dito so nga kabsat no sika agdengdeng tatak ket pangaasin mat na look at yourself han nga kasta nga apan mo nga basbastusan you create division in the parish because of your personal convictions nga hanmot nga naibasar iti Biblia hanmot nga naibasar iti doktrina naibasar mo iti nga libro nga basabasahan ket hanmot ako mga kasta it because you should believe in spiritual warfare. Satan really wants division in the church and look at what you are creating in the church. That's division and so we know that division comes from the evil one, yeah? So if you are humble enough and you believe enough, no ada kumati humility nga isumot iti produkto, isumot iti side effect iti pudpuno pamati, then you will never commit sacrilege because kasi mate na oray mat ni Saint Faustina Kowalska idin baga na nga madig dito nga pari nga remind ni Apo Isus iso na oray kasta dito pari go to that priest for confession because I'm the one behind that priest. Kunana mat nga mapay nga dagito nga tattao ket ipapati da nga ti padi ket kastoy nga. So again, it's sacrilege. Sacrilege mo lang no intay basbastuson iti simbaan, iti pilgrimage sites, consecrated places and things can in-remind ni Pope Saint John Paul II nga kang runaan ko mga iwasan tayo nga sacrilege ket ditoy misa ina di panag communion when you are in the state of mortal sin wano di panang bastos iti misa. So nga kapsat ken Kristo tapnohan nga sacrilegious ipanakimisa tayo ipasagana tayo tibagbagi tayo dahil question tatay nga naladaw kat apan nagkomunyon ina that's sacrilege so karon nga ibaga tayo nga dapat awanti maladladaw etc. Simony dapat hantoy nga panpanunutan nga mabayaran tayo ti grasya ni Apo Dios mabayaran tayo ti grasya ti simbahan so nga oray baknang ka awanti karapatam nga mangbayad latan iti simbahan tapno ito na dito yung grasya ken ka simony selling of sacraments selling of graces, selling of whatever nga dapat haan nya. So nga diya ito iti simbahan nga donation han nga bayad apo dagiti sakramento dito. Kasi the sacraments are not for sale. Dagiti ket donation, dagiti ket tithes, dagiti ket tulong may panggap iti simbahan nga it's a sign of your gratitude. No, they are not payment, otherwise the church will be committing the sin of simony. No, talaga nga pagpabayad tayo dagitoy nga sakramento. In fact, adati programa apo iti simbahan tata at agdengeg kayo di programa ni Father Clyde every Monday daytoy
self-sufficiency program niya. Tapno no intun to makomplet to dito nga napintas nga programa ti simbahan no agta-touch kayo amin awanan iti donation awanan ti baybayaran no apan ka pabunyag agpakasar niya ta agbaybayad ka mat no agidad ka mat regularly iti touch mo no donation mo para iti simbahan. So nga awan to ti bayadam no maipumpun ka, makasar ka, mabunyagan ka, etc. Diay iti Simon. Okay, kapsat ng Kristo, kahit kung aerogyan mo ito next nga, basol ko may panggap iti against the first commandment nga, makaurang to iti temple, so nga, into next man nga tayo ibasa, kahit nasa ti atheism. Atheism is a sin against the first commandment. Kahit kapsat ng Kristo, no katoliko ka, adalan ti pamadim, tapno ibiyag mo na ito'y, naragsak ka, may salakan ka. Be guided by the teachings of the Bible, teachings of the magisterium, teachings of our tradition, teachings nga makasimbaan. Trust that the church is a mother, especially that adua po iti rumrubar nga confusion because of other people's teaching against the church. The traditional way of the church to teach nga adu tatati kumalkalat nga panusuro nga ay apo no hantoyagan anad kat maulaw tayo, and it really creates confusion and division. And confusion and division is coming from the evil one. May sumot na tati kayat na he creates confusion so that there will be division, so that this division will lead to further destruction in the Catholic Church. Something ipalubos dita by us trying to know our faith no anya talaga iti pamamatay. Intay gibusan baban iti intay panangiti dayamanan panagyaman kini Apo Dios iti kararag iti nagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Dios bendisyonam nang naruna dagiti nagtengeg sapay kuma ure no nasaer ti dikna gapu iman iti nangeg da inda kuma pagpanpanunutan da itoy ket sapay kuma malawlawan ti nakam da iti puso da ket agmaymay sa kami kas Kristiyano kas Katoliko ang mangilaban iti pudpudno doktrina iti ila itoy alubong nga dati agraraira kina palangguad, agraraira false, wano fake news, wano false teachings, nga nagapu-apo kada kita tao nga kahit amang dadaan iti simbahan, the mystical body of Christ. Bendisyonam dagiti nagtangag nga agpaiso Apo Dios tapno iso da kumati agbalin nga instrumento, iti panakaporma ti pudpudno o pamati ng naruna iti unag ti pamilya. Bendisyonam dagiti masaksakit na nagtangag tapno sabi ko babaan iti panagtangag da iti sasawom ang makaiter iti agnanay na biyag mapaimbaganda ko pumigpisada tumakderda nga agserbi ken ka. Bendisyonam dagiti nakulaapan di panpanunod na sapay kumat ada ti kinapakumbaba kada kwada ada iti ipon may open-mindedness da tapno maadal da kuma iti panursurum ket mailinteg da turong da iti nalinteg dalan nga agturong iti simbahan agturong ken ka agkay kaysa kami kuma iti daytoy tiempo moderno a tiempo nga ada apo dagiti agraraira a kinaulbo da sursuro sapay kuma Apo Dios ta ti panursurum lang iti inkantol denggan ken ibiyag ket dagitoy ket dawatan mi gapu ta mamati kami iti nabilag anagan ni Apo mi Jesu Kristo. Amen. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen.